30nak khan ka rel lai. Cun tlanhnak ni, cun tlanhnak ni tiang cakhenh an khenhtu hna Pathian Thlarau Thiang kha a ngaihchiatter hlah u. Ka vun nolh ṭhan rih lai. Cun tlanhnak ni tiang the day of redemption ti khi si. The day of redemption tlanhnak ni tiang cakhenh an khenhtu hna Pathian i a Thlarau Thiang kha a ngaihchiatter hlah u. Zeidah na thinlung chung a um vemi chimtlak cu si mah zawn ah hin rak ruat ve hmanh law. Caang 30 le caang khatnak lungfahnak, thinlinhnak, thinhunnak le mi thangchiatnak vial mi thangchiatnak vialte hna kha ṭhatlonak vialte hna he khan hlaw dih cang hna u. Mi thangchiatnak, thinhunnak, lungfahnak, mi thangchiatnak vialte kha ṭhatlonak vialte he khan hlaw dih cang hna. Caang 30 le caang hnihnak. Cun pakhat le pakhat cungah zaangfahnak, lungnemnak ngei u law Pathian nih Jesuh ruangah timi ruangah ti kha na duh si ahcun zeitin na leh khawh si ti ahcun Pathian nih Jesuh chungah ti zong khin leh khawh khi si. Ruangah timi kha Jesuh chungah ti zong khan leh khawh ka si. Pathian nih Jesuh chungah a si lo si le Pathian nih Jesuh ruangah an ngaihthiam hna bantukin pakhat le pakhat kha i ngaithiam u. Cathiang thluachuah petu kan Pathian na min thangṭhat um ko seh. Pathian biaknak kan vun ngei ta lai i kan orhlei kut kha van thliar ta ṭhan hna usih. Ka hnulei nan vun ka zul dingah kan sawm hna. Jehovah Pathian lawnglawng hi ka Pathian a si. Fapa ngeihchun te kha a ka pek i a ka khamh. Ka chungah thlarau in khua a sa i cu thlarau lila cun amah cu ka biak. Kan kut kan ṭhum hna. Thlacamnak ka ngei ta lai. Hallelujah dawtu Pathian, velngeitu Bawipa, tlak menmen in na rak sermi minung chungah hmunhma na la i temple dawhdawh chung zongah na um ti lo i hlan lio ah tlang thiang an rak timi Zion tlang zongah hmunhma na khuar ti lo i Gerizim tlang zongah Bawipa hmunhma na khuar ti lo i minung nih dawh tuk in le tleu tuk in an sakmi inn chung zongah na um ti lo i atu cu Bawipa nangmah nih na thisen in na sakmi piangthar a hrin ṭhanmi tlak menmen a simi chung tu ah hmunhma na khuar i na um hmun nai ṭhial lio caan a si. Tu ah hin Bawipa khi tlang cungah le khi tlang cung lah le khi inn ah le hi inn ah hin na um lo i piangthar hna chungah umtu Pathian temple thiang ah kan sertu Bawipa na min thangṭha ko seh. Dawtu Pathian kan chungah ummi thiang thlarau thiang nangmah lila cun thlarau a simi Pathian kha kan biak kan chawnh i lawmhnak bia kan chim kho i pehtlaihnak kan ngeihnak hi thlarau thianghlim nangmah lila kan chungah khua na sak caah a si. Zeitluk in dah mi sunglawi mithiang kan si na min thangṭha ko seh. Kanmah nakin mifim mithiam tampi vawlei ah an um ko. Anmah zong kha na kawh khawh ko hna, anmah zong na hman khawh ko hna. Sihmanhsehlaw vel na kan ngeih caah santlai lo miphun le santlai lo minung tete ai i thim in thangṭhatnak a cotu Pathian na si caah na min thangṭha ko seh. Kanmah zong hi kawhmi le thimmi kan si caah tuzan ah kan in biak i kan in thangṭhat khawhnak a si. Kan i lawm tuk hmunkhat te nangmah bia na thangṭhat in caan kan hman lio caan ah na bia tawite nolhnak le chimnak caan ṭha na kan zaangfah ṭhan. Na min thangṭha ko seh. Biachimtu cu nangmah na si bantukin tuzan ah bia na chim ṭhan lai, na kan theihter lai, na kan fianter lai caah kan i lawm tuk. Nang le nangmah i thangṭhat law sunparnak i pe ko, kan in biak, kan in lawmh, kan in dawt, lawmhnak he na sinah thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Lawmhnak tampi ka ngei Puchung Khrihfabu hi nan luhchuah ning zong nan fel taktak tuzan hi tuante ah kan ra kan ti nain kan rat ah khan nan rak khat dih cang i kai va luh va chuah hmanh kha khi ningzak khin kan um i nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Hi bantuk hi Khrihfa cu kan si awk a si tiah ka ruah i biakinn kan kal te hna i biakinn lam a hngal maw hngal lo bantuk hna i i bat ti kan kalmi te hna khi a rak ṭha lo taktak. Cun kan ṭhut tik zongah a hmaitlar bik bak ah i cuh i zapi te tu kha cu hmai bik ah ṭhut awk ṭhat lo ah a ra hmasa bik paoh kha hmai ah ṭhut i hmai ṭhut kan i cuhmi te hna i a ṭha taktak si. Hi bantuk nun hi philh lo te khan i nunpi u law nikhat khat cun a zun caan um te ko lai. Amen. Pathian a duhmi paohpaoh cu Pathian nih khan a duh ve hna i Pathian a dawmi paohpaoh cu Pathian nih khan a dawt ve hna. Amah belte thlai kan thlak tikah kan thlai thlakmi paohpaoh hi zun caan ai lo lo. An ṭam an ṭam cin a vorh a si siah cun ruah nih a vun nenh lai i chikkhat te ah a kho lai i chikkhat te ah a khomi paohpaoh cu na vun zun colh ve lai saupi chiah awk ṭha lo. Nan sau deuh i a va khomi hnupi theitlai a va ngeimi paohpaoh cu saupi tiang a nguh ve ti cu kan zate kan theihmi si. Apple na tuh siah cun kum nga kum hra a tlai. Hai na tuh siah cun kum nga kum hra tlai. A tlai ve cang hnu cu na chan chung lawh lawng kha na rian si ko. An ṭam te hna, fungvei te hna tu cu thla hnih vun rawh ve si nain na vun rawh tlawmpal ah a ziam colh i kha bantuk nak khan hnisi pin kha cin ah a ṭhat deuh bantukin Pathian ram thlarau ram ah thlaici kan tuh ning hi ai lo cio lo. Na vun tuhmi zokzok te zun hi duh tuk tawn hlah. Sau deuh in kho lo khan um rih ko seh. Hnu deuh i a khomi paoh hi a tlai caan a sau deuh ti hi philh tawn hlah u seh law. Zumhtlak tein kan um ahcun amah zong kan cungah zumhtlak tein um ve. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Hi tuzan i Bible ca kan relmi chungin Pathian bia tuzan ah hrawmh kan duhmi hna a tlangtar cu zei a si ti cun Do not grieve the Holy Spirit. Thlarau hi a ngaihchiatter hlah ti hi thlarau ngaihchiatter hi a ṭha lo. Thlarau a ngaihchiatter hlah ti hi tuzan ah a tlangtar in Pathian bia hrawmh kan duhmi hna si. Cu thlarau ngaihchiatter hlah tlangtar a tang ahcun thil pali a tawi khawh chung tein tuzan ah hrawmh kan duhmi hna si. Nan baat tuk hlan te ah ngol zong ngol kai vun i tim te lai. Ka tlangtar ka vun hrilhfiah hlan ah, ka tlangtar chung ka luh hlan ah biahmaisa sau nawn te ka vun chim ta hmanh lai. Pathian hi kan zate nih a kong kan fianmi, kan fian lomi tampi lakah kan fianmi pakhat cu God is unchanging God. Pathian cu ai thleng lomi Pathian si ti cu kan zate kan fiang dih. Amah Pathian kha cu ai thleng lo nain he is changing. Pathian nih a rianṭuannak hi a thlen peng. His ministry has been changing throughout generation. Chan vialte chungin a rianṭuan ning hi a thlen zungzal. Cucaah cun Pathian kan biaknak ah hin update a hau, i upgrade zong a hau. Update le upgrade timi cu nanmah mino nih nan hngalh lai. Bible ca kan lehnak hi kum 17 a si i Bible ca kan rak leh ka te hin blank paper in ka rak tial. Blank paper in ka rak tial i computer zong Bible Society pakhat an rak si nain an rak kan pe kho ve lo. Computer an rak kan pe kho lo. Blank paper bak in ka tial i blank paper ka tial mi hi cenchah bak a si. Cenchah in pei zat dik tom zat dik an hrat. Ka kut ṭial kha va chiat si. Cenchah hin a tomtom khan kan ma cu ka ṭialmi cu kan nu nih khan computer cafe a hlan i computer dawr tete a ummi ah khan ka kut ṭial chia chia cu ai vai kalpi a va ṭaipi a va print i mah cun Rengkun ah kalpi khi si catlap i rian ṭuan lio rak har ning cu mak taktak si. Catlap in kan rak leh i catlap kan hun leh hnu ah zeidan kan pek le cun Mirang ram i an hman duh ti lomi zungthum chahchah cuai nga hrawng a ritmi an nak pipi computer kha a rit pipi ngan pipi kha an kan update piak maw upgrade an tuah i an duh ti lomi kha update le upgrade an tuah i mah kha computer nak pipi kha an kan pek i computer kan vun hman cu vung cangkang ngai chah cu chah taktak asina system le a chung i umtu ning kha update tu a hau pengmi kha si. Atu cu chan ai vun thleng i atu computer kan mi cu a pan ti si a zan zong a zaang tuk ka tawng maw tawng lo ti he nai thial dih a vak dih mi si. A tlor ka vun put ah hin computer kai ken le kai ken lo hmanh kha ka hngal lo pan te si sinpi tuk cang. I Bible ca kan rak leh ka te ah hin paratext timi kan rak ngei lo. A hnu ah paratext timi vung chuak i paratext kan hmanmi hi 5 point something tlawmpal ah 6 point a kai. Hung kai lengmang atu ah kan hmanmi cu 9 point atu kan hmanmi cu 10 11 a phan cang. Paratext kan hmanmi a system kha computer system kha update an tuah lengmang an tuah lengmang. A system hi atu cun a ṭhat ning hi Bible ca kan vun le spelling pakhat ai palh cun ṭhak Lai spelling vialte kha spelling kan vun ṭial tawnmi a hmaan lo ahcun a sen te vun piah i me hi voi dang na hman tawnmi spelling so ti ka computer nih a kan chimh dih. Atu Bible ca kan leh ning cazang ah tam phunphun. A hlan ahcun cabuai chung Bible ca hi ukhra hna kan kau, cun kan cil kan i liak kan kau, maw kan i te. Atu cu kan screen ah khan Bible version hi 50 zong kan tlar kan ti kan zoh i kau len mi kha tu cu update upgrade an tuah dih cang tu cu khet a hmi tuk cang. Cucu vawlei lei rianṭuannak kong si. Thlarau lei zong ah hin update a hau ve tiah nan ruat maw? Kan i update a hau ve tiah nan ruat maw? Pathian minung hna thlarau lei ah hin tah update a hau maw, upgrade a hau ve maw ti hi biahmaisa hrawmh kan duh hna i zeiruang ah dah update lengmang a hauh tiah cun Pathian hi amah cu ai thleng lo nain a rianṭuannak a thlen lengmang mi hi na dawi khawh lo siah cun na Pathian biak hi dei-au peng lai nangmah cu na di a riam lai nain Pathian duhning zeitik hmanh ah si lai lo. Tahchunhnak ka vun chim lai i Jericho kha an rak vel. Bible bak a ummi si. Jericho an phak tikah Jericho hi khuafa te si cu bawlung kun ngan tia lawng si cu. Kan i kan ruahnak cun Mungyua tia, Mandalay tia, Kalaymyo tia khin kan rak ruah cu. Jericho hi bawlung kun ngan tia pakhat khi si. Tlangbo te cungah khuafa te Lai lei hon cun inn 20 30 inn 20 30 hrawng umnak khi si. Asinain an vanpang kulh kha a ṭha tuk. Minung a tingting nih nikhat i voi sui an hel khawhmi khua khi zoh law zeitluk an dah hmet lai. Khua hme te khi si. Asinain khua hme te sinain khua ṭhawng tuk a si. An va phak tikah nikhat voi khat in an hel i niruk an hel i a donghnak bik ah voi sarih an hel i tukawngki an tum i khuahau vialte a cim dih ti cu al awk a ṭha lomi biatak a si. Zeiruangah khua khan rak hel te cun Pathian nih khua kha hel bak u ka bia ning in nan kal a si siah cun ka bia teinak a um ti kha tette piah rak duh caah a si kho lomi bak kha khua rak helter hna i a bia ning tein an tuah tikah hau vialte chimhnak a ruang a si. Kan Pathian min thangthan ko seh. Cucu biakam hlun ah a rak cangmi si. Nihin ah kan biakinn hi mi hi si kaw revival a tlun khawh nakhnga ding caah tiah nu rual le pa rual nih rawl kan ulh kan ul i voi sarih kan hel zongah revival a tlung hlei lai lo. Biakinn hel hi nihin biakam thar ah revival tlun khawh nakhnga ding ca i update tuah dingmi so. A hlan i Jericho an rak hel kha biadik a rak cang taktakmi sinain kha chan kha cu a kal cang. Kha cu drama chan si cang i atu cu thlarau le biatak chan ah kan phak cang caah kha pawl kha update tuah hau. Amen. Amen. Naaman kha thinghmui hma a tong i tiva an hnimter tikah one, two ai hnim a donghnak ah dam ai. A sullam cu tiva khan damnak um lo, ti ah khan damnak um lo i a bia ning tein tuahnak, a bia damnak um ti langhternak an tuahmi si. Nihin ni na zawt tikah hin ti chungah maw voi sri cu va i hnim ve lai ci. Na dam lo hrimhrim. Na dam lai lonak a ruang cu Pathian nih a power a ngeih ti lo kha si loin a thil ti ning kha a thlen cang. Tiva hnim kha si ti lo atu cu si ṭha ṭha kan pek. Thla zong na cam lai, si ṭha ṭha zong na ding lai. Sibawi te nih operation an in tuahnak tu khan Bawipa nih damnak an pek lai. Hallelujah! Hallelujah! Cucaah biakam hlun i thil a cangmi vialte kha makhati ning peng in hin ah Khrihfabu chung i kar kan hlan sual a si siah cun update a haumi Khrihfabu ah kan cang lai ti hi hrawmh kan duhmi hna si. Biakam hlun ah Thiang Thlarau hi zumtu vialte nan rak co lo. Holawng nih dan rak co te cun zumtu zeimawzat Pathian nih rian a rak khinh hleicemi hna lawnglawng nih thlarau an rak co. Cu a comi hna hmanh cu sualnak an thlarau nih chuahtak hna. Thlarau nih chuahtak hna caah David siangpahrang pa nih sualnak a tuah tikah Bawipa ka khamh lawmhnak kha ka pe ṭhan law ka duh ko ee tiah Salm 51 ah thla cam. Khamhnak ka rak co lio i ka rak lawmh ning vialte kha tu cu sualnak ka tuah tikah a tlau dih i ka khamh lawmhnak vialte a tlau dih caah ka khamh lawmhnak kha ka pe ṭhan law Bawipa aw tiah thla cam. A cam rihmi pahnihnak cu na thiang thlarau hi sualnak ka tuah lio caan ah ka lakpiak hlah law ti. Na thlarau ka chungah na chiahmi kha ka lakpiak hlah tiah thla a camnak a ruang cu Biakam Hlun ah hin zumtu nih thiang thlarau an rak co hmanh ah sualnak an tuah tikah thlarau nih rak chuahtak lengmang hna ti hi Bible ah a lawk ṭhalo bak in kan hmuhmi si. Sihmanhsehlaw Biakam Thar kan phak tikah cun Pentecost ni hnu cun zumtu vialte hi thlarau thiang kan co dih. Hallelujah! Hallelujah! Kan zatein a piang tharmi paohpaoh hi thiang thlarau kan co dih. Cu thlarau kan comi cu sualnak kan tuah tik zongah David nih thla cam bantuk khan cam ti ding so cam ti ding a si lo. Bawipa na thlarau ka lak piak hlah tiah maw thla cam ti lai ci. Sualnak na tuah i sualnak in na tluk sual zongah thlarau nih an chuahtak lo. Hallelujah! Thlarau hi a chuah na chuak ti lo. A zungzal in na chungah um zungzal. Piangthar chungah hin dawkaw thiang thlarau hi khua rung sak cang cu. Cucaah cun Pathian kan biak tik zongah a hlan ah cun Gerizim ah Pathian a biami an um, Zion tlang ah Pathian a biami an rak um, Solomon temple ah Pathian a biami zong an um. Nihin ah cun Pathian biaknak hi khoika hmanh i Pathian biaknak hmun si ti lo i Pathian biaknak cu kanmah thinlung chungah hin a si cang. Bawipa nih a temple kha nangmah le keimah chungah a thlen ti hi zeitik hmanh ah Pathian program Pathian nih a thlenmi update tuah hauhnak le zulhdawi a hauhnak hi hnu ah na taantak sual lai ti hi biahmaisa vun chim ka duhmi si. Cucu tuzan kan relmi he ai pehtlai in biahmaisa ka vun chim i Paul nih Efesa khuami hna thazaang a pek hna nak ah thlarau ngaihchiatternak kong a chim hlan ah a chimmi cu teinak nan hmuh khawh nakhnga ding caah every believer has struggle zumtu vialte nih buainak kan ngei dih. Cu buainak kan ngeihmi cu kan chungah hin uico nak le uico rang bantukin old man minung hlun le new man minung thar hi an duhnak ai lawh lo caah minung hlun nih cun sualnak a duh zungzal, minung thar nih cun sualnak a duh lo, thianhlimnak a duh i thianhlimnak a duhmi le thurhnawmnak a duhmi le sual a tlaihchan pengmi le sual a duh ti lomi minung hlun le minung thar hi zumtu nun ah an i pai zungzal i cu ai paimi lak i khuasami kan si caah nan minung hlun kha thil thur phoih in i phoih u law nan minung thar kha i hruk u law thil thar i hruk bantukin thil thiang i hruk bantukin minung thar nun in nung u ti kha zahan ah kan hrawmhmi hna si. Tuzan ah hrawmh kan duhmi hna cu a tanglei kha si. Maw Efesa khuami hna, mithar le mihlun kongah thazaang kan pek hna pinah tuzan ah hin thazaang pek kan duhmi le Paul nih Efesa khuami hna thazaang a rak pekmi hna cu tlanhnak ni tiang cakhenh tlanhnak ni tiang cakhenh an khenhtu hna Pathian Thiang Thlarau kha a ngaihchiatter hlah u ti. Cu ngaihchiat timi biafang nih sullam tampi a kan hmuhsakmi um. Ngaihchiat he ai lomi cu Thessalon kuat khat dal nga hleikua na rel si ahcun thlarau mei kha hmit hlah u a ti. Thlarau kha hmit hlah u a ti. Kuat khat Thessalon dal nga hleikua na rel si ahcun thlacam zungzal u a tanglei vun nolhmi cu thlarau mei kha hmit hlah u a ti. Vun ka ruahpi ta hmanh law thlarau mei hmih ti cu thlarau hmih ti cu ka chungah thlarau nih rian a ṭuan cuahmah i cu thlarau rian a ṭuanmi ah ka ti ka vun daihter kha thlarau hmih cu si. A cheu Bible ca cun thlarau mei hmih tian bet i kan i ka kan lehmi cun thlarau kha hmit hlah tiah kan leh. Thlarau hmih ti le atu i thlarau ngaihchiatter ti hi ai lo lo. Hi thlarau ngaihchiatter timi ngaihchiat timi sullam cu zeidah mah nih cun a kan cawnpiak ti cun kan chung a ummi Thiang Thlarau hi sualnak kan tuah tikah a tli in a zaam lo kan chungah a um peng ti kha thlarau a ngaihchia timi nih a kan hmuhsakmi a si. Hallelujah! Sualnak kan tuah tikah thlarau hi rak chuak sehlaw a ngaih a chia lai lo. Chuah lo khan kan chungah um peng caah a ngaih a chia. Ngaihchiat timi biafang hi ho le ho lakar i hmanmi biafang dah si tiah cun ai daw bakmi ai tlaihchan tukmi hna lakar ah a cangmi si. Vawleicung i ai daw bik cem hi a si awk a simi cu pa fa nak zong in nufa pa fa le nufa nak zong in nuva kan si awk si. Voikhat cu tiva pakhat ah patung note nih a nupi le a nupi a nu kha ti a tanpi hna i tanpi hna tilian nih cun vun pah hna i khuarua te an pahnih khan kham awk ṭha ve ti lo caah khan A nu cu zo ei ka nu ti, a nu cu ei ka dawt ti, ka nu te hnuk thlum te na ka den ei ka dawt ti zau i an i um ka ta si rua. Hodah thlah rua te nan rua. A nu ma thlah a pahnih khan an pahnih khan kham awk ṭha lo. Pakhat paohpaoh kha cu thlah a hau tikah hodah thlah hodah thlah a nu ma thlah hodah na thlah hnga nang Hringtu na nu maw na thlah lai maw? Na nupi dah na thlah lai? Cu pa cu a fim tuk ti lai. An pahnih khan kham awk ṭhat lo caah a nu kha e ka nu tong ṭhan te ko ne usih. Ayu kan thlah sual tiah ti. A vun thlah khan an nu kha kut pahnih khan a kuh i varal a chuahpi. Siawk si ko lo ma? Siawk si nan ti ma? Kei cu siawk si ko rua i dawtnak kong i cuaithlai ka cu a ṭha lo nain na thin zong a fak lai i fak tuk khan cuaithlai duh lo khan tahchunhnak ka vun hman bia si. Vawlei cungah ai daw bikmi cu nu le va kan si awk si. Vawlei cung ai daw bikmi nu le va kan si lo sin na palh tinak ka si. Thangzan hi Khrihfa nun pakhat kan chim lai a donghnak bik zan khi thlarau khah nun kan chim lai. Nu le va kong innchungkhar khar kong kan chim lai. Macun kan caan kan donghter te lai. Tampi ka van chim ṭhan te lai. Keimah zong ka nunnak chungah ka dawt bikmi hi ka nu zong ka dawt bak, ka pa zong ka dawt bak nain cu i ka dawt bakmi cu kan nu hi si. Khi okay, okay. Khi khi ka ti deng ah. Khi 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 si khi. Amah balte nih cun a ka daw bik si le si lo cu amah kha hal te lo voi khat balte la na show kong ti ni sian khan Kan nu zanriah ei seh maw kan vun ei ta lai mah cucun siang le kal ṭha lai maw ka van ti. Meimu chung philh hlah. Ka dawt bik hi Pathian si. A pahnihnak ah lan cheuh nang pathumnak tiah ti. Khakha cu a hei ti sawsawh bia khi si. Lan a cheuh lo ahcun a ka zawt tak lai. Na lung a tling ti lai lo. A hei ti nak ca khan a hei ti kha si. Ka hei theihthiam ko. E ka dawt bik cu kan nu si. Kan nu le kanmah pahnih kan i pehtlaihnak ahhin thinhunnak nakin ngaihchiatnak tete cu a caancaan ahcun a um ko lai nuva kan si caah. A lung ka tlin lonak, ka lung a tlin lonak tampi um lai. Ngaihchiat timi biafang hi ai dawmi le ai dawmi lakar ah cangmi si. Amen. Na chungah ummi Thiang Thlarau hi a ngaihchiatter hlah a timi nih sullam tampi a ngei i sullam tampi a ngeihmi lak i sullam pakhat a ngeihmi cu na chung hin Thlarau Thiang a chuak ti lo tinak khi si. Hallelujah! Sualnak na tuah zongah Thlarau Thiang nan chuahtak lo. Na pianthar cang hnu hnu ahcun Thlarau nih zeitik hmanh ah an chuahtak lo. An chuahtak a si siah cun na pum hi leidip in lakmi si caah leidip ah a kir colh lai. Na thih ni ti dah lo ahcun Thlarau nih zeitik hmanh ah kan chuahtak ti lo. Hallelujah! Hallelujah! Jesuh Khrih Thlarau kha kan chung bak ah khua sa i kan caah amah khantu si ding bak khan khua sa i Thlarau kan dihlak nih kan comi Thlarau hi sualnak kan tuah fate a chuak i kan i ngaichih fate a rung lut ṭhan i a chuakmi thlarau zeitik hmanh ah kan ngeih lonak ding caah Paul nih Efesa khuami hna cu sualnak nan tuahnak nih thlarau a ngaih a chiat tawn caah thlarau hi maw a ngaihchiatter lai ui ci a ti. Ngaihchiat timi biafang nih sullam a ngeihmi cu thlarau nih hin a kan chuahtak ti lo. Amen. Amen. Kan chungah thlarau um zungzal. Ka chungah thlarau voikhat um cang hnu cu zeitik hmanh ah a chuak ti lo. Cu thlarau ummi cu a ka daw tuktu thlarau a si caah sualnak ka tuah sual siah cun thlarau kha a ngaih a chia. Dawtmi an ngaihchiat ahcun ah si a vang taktak si. Kan dawt lomi kan ngaihchiat ahcun lungawi nain kan dawt bakmi hna an ngaihchiat ahcun pa lamang cu pa hi nu nakin kan ṭha deuh i nupi le ngaihchiat hmu cu a cel. Kan nu he tahchunhnak ka van lak ta lai. A luancia kum zeimawzat hrawng ah khan atu zong cu si rih ko nain rian kan ṭuannak ah khingrihnak tampi kan nei chaw le va lei in. Kan nu he nih mi khuasa kho si, fanu fangkhat si. Ani cu duh tawk in khuasa men rak si ngakchia tein. Phaisa piahtana ngei bal men si lo, leiba zong ngei bal men si lo. Keimah he kan vun i um cun aw maw kan i te hngalh lo le hngalh lo vun hngalh lungre a lungre theihnak a lu na ke tiang Ucung kan vat hi mi hi maw kan vat hnawh chan mi si chantling hi ti te nai ku i mileng khan a vun ki biak a mitthli vun thlor ah hin cun ka lu in ka ke chik tiang a lin a zei ti vun ti awk la ṭha lo vun i hua awk a le phaisa cu tla ṭung lo amak taktak si chikkhat te cu ka vun chim ko lai kan nu vei a thimi cu Malaysia kan kal tak lai ti bawngbi hna dawh caw dedeng khin rak um ve cu rak caw silo UN card kan ngah diam cang lai kan ni cu a lungre khal a ngaih rak chia a ngaih rak chia a ruang cu a ton bal lomi thil a ton tik khan a ngaih rak chia ani bawa lai kei ka bawa kha van le vawlei ka si kei kha phaisa hmu bal lomi bawa pastor fa in chungkhar cu sifak pengmi bawa si sifak kha kan nih ca cun punghman ka si ani pawl ca cun kha paw khan thei bal lo na kan pe kho cang hnga maw ti kha an hna tik man a thei kan nih pawl ca khan cu kha cun punghman khan bantuk si a ngei rak chia a ngei chia te ka ka celh bak lo Voikhat cu Canada kan phan i kan buah kong kha tete kha hmai bik ah ka ṭhu tete amah nih a khan i ka ṭap hi ai pummi hna cheu khan ṭap dih keimah zong ka ṭap i mi pasal pi ka liang bak hi hi ti bak hin a ka khawi ah na ka hlo ko ka duam te khan bia chim ti la ani ka kan buah kha te sei te khan van chim hmai bik khan ka ṭhu a celh bak kha ka celh ka ṭah tuk ning hi kan bu ah ka vun zon tikah khan a ngaihchiat te hna ka vun ruah tik oh mah kha ngaihchiat timi cu si na nih a ngaihchiatnak kha cu a lung ka fahternak le a ngaihchiatnak kha cu zeidang ruangah si loin khuasak tin tuknak le a ton bal lomi ton ah khan a va si phun dang deuh Ngaihchiat timi biafang hi dawt lomi le dawt lomi lakar ah si lo. Ai ngiarmi ai ngamhmi lakar rah ṭhua usih tiah khin kan ngaihchia bal lo. Maka khin a ngamh veve mi pa kan i nam tikah ngaihchiat um lo. Hodah a ngaihchia? Ai vel hnga ding mi hodah ngaihchia? Na ngaihchiat hnga ding cun vel kong ceih hlah. Ai vel tawnmi cu mi na thongh khawh hna sile diriam chinchin khatalei bel na thongh seh khatalei kha thuat rih si ko a bel pahnih seh a tanglei khan coih si ma cu si ai coih kho kho hodah kan i vel ah a ngaihchia bal kan hacang pei kan i an kan thong kan nah dih zongah hacang i rial i pasal ni khat khat cu ka tho te lai lo ma ti hodah a ngaihchia kan ngaihchia lo ngaihchiat timi hi ai daw tukmi lakar i khansa chet a si amen sualnak kan tuah tikah thiang thlarau hi a ngaih a chia tuk a celh bak lo zeiruang dah ngaih a chiat tuk tiah cun thisen in tlanhmi ka fale nih ka duh lomi an tuah ṭhan ti kha ruah tikah thlarau a ngaihchiat tuknak a ruang a si. Thiang Thlarau hi a ngaihchiatter bak hlah u tiah Paul nih Efesa khuami zumtu vialte kha request a tuah hna. Request zong a si. Cun grammar cun Do not grieve the Holy Spirit ti cu a ming si. Thlarau kha a ngaihchiat ta hlah ti a ming pek khi si. Pathian minung hna zumtu nih kan tuah lengmang mi cu thlarau hi a ngaih kan chiatter peng. Zei ruang dah ngaih kan chiatter peng ti cun thlarau cu kan ruahmi vialte a thei dihtu si. Tahchunhnak in kan nu ṭheo ka vun chim lai. Kan nu zong nih keimah he kan um ko buin tlaihchanmi dang zong a thli tein rak ngei selaw ka hngal lo. Keimah zong nih kan umṭi ko bu khan tlaihchanmi dang te khi thli tein rak ngei ziang law kan nu nih a hngal lo. Ka seikui in kha a hngalh lo caah a ngaihchiat ding ning tawk in a ngaih a chia lo. Kei zong nih a ruahnak kha ka hngalh lo caah a ngaih ka ngaihchiat ding ning zet in ka ngaih a chiat lonak a ruang cu pakhat le pakhat kan ruahmi kan i hngalh lo caah a si. Thiang Thlarau nih cun kan seikui in vialte a thei dih ṭung i rian nan ṭuannak hi nan hawile he nan i caponak vialte le nan i dawtnak le chuncaw nan va ei ṭimi le nan vei vialte kha thlarau nih cun a theih dih ṭung i inn na hung ṭin ahcun nupi le ṭhiamṭhiam cu hun fuh a si vialte kha thlarau nih khan a theih dih tikah thlarau i a ngaih a chia tuk. Zumtu aho paoh nih hin voi tlawm deuh le voi tam deuh hi a ngaih a chiattertu lawngte kan si. Pathian minung hna cucu Bible nih a kan kham bakmi biatak a si. Hallelujah. USA chungkhar kong tlawmpal te kan van hrawmh hna hmanh lai. US kan naunu nih an ṭapa Wankuai an ṭapa ca nupi kawl ding khi si. A ṭapa kha khi pamompi pamompi ti cu nan van theihthiam ko lo ma pamompi khi si. Atu chan biadawh deuh in mu a mompi duh nungpi tlacerh cawhpi in ummi khi si pamompi khi si. Khi Wankuai a farnu nih a timi cu hi a unu si kaw ei ka u ve mu ka ṭa caan cun nupi nan kawl tikah ai dawhmi na kawl bak hlah nungak dawh hrimhrim ka duh lo nungak dawh na kawl piak si ahcun America cu nupi bak hi hringhrim bak in kan i chut ko ti hringhrim i chuh si ko ti Phone ah thing kan ṭuan i mate khan rian kan ṭuan hna cabuai pakhat cungah khan nutung le patung cu dir si tawk zong kha bengh si ko ti khan ah vei fakhat hring na si nain na men lo e ti pawl kha i capo peng kan i capo lulh tik hna khan makha capo khan dawtnak hri ai si i nupi le bak hi thil thlen bak in i thlen si ko ca zei kan ti hnga kan nih kan ṭa ca i nupi na kawl dingmi hi cu inn lo lam palh lo a si cu na za ko nungak dawh hrimhrim cu kan duh lo ai dawhmi na ṭhit siah cun kan ṭhit siah cun kum hnih hrawng ma cun an chuh hrimhrim lai ca ai dawh lomi si ko seh tiah a rak ti zeidah hrawm kan duhmi hna tahchunhnak ka vun lak te cun bia kan chim sualnak in thlarau a ngeih kan chiatter. Thil sual kan ruahnak in thlarau a ngeih kan chiatter. Kan tuahmi kip in thlarau kan ngeih chiatter i ahohmanh thlarau a ngeih chiatter lomi kan um lo. Hallelujah! Na vun fiang maw? Thlarau a ngeih a chiat siah cun kan chungah rian a ṭuan ti lo. A cawlcangh ning ning tawk in a cawl ti lo. Biathli a kan ruah tawnmi vialte kha biathli a kan ruah ti lo. Thiang Thlarau cu a kan hnemtu si ee ti. Kuatkhat John dal hnih cang 20 na rel siah cun zumtu vialte hi thlarau in chiti thuhmi lawngte nan si caah ahohmanh cawnpiak kan hau lo ee ti. Piangthar vialte hi thlarau in chiti thuhmi lawngte kan si. Hallelujah! Aho paohpaoh piangthar paoh hi chiti thuhmi kan si. Pathian rianṭuanmi lawng hi chiti thuhmi kan si lo. Piangthar paohpaoh hi chiti thuhmi kan si caah chiti thuhmi nan si caah aho cawnpiak hmanh nan hau lo. A sullam cu nan chung ummi Thiang Thlarau nih khan an cawnpiak dih ko hna ee ti. Thlarau cu cawnpiaktu si, hnemtu si, fimchimtu si, kan sual a kan hngalhtertu si, lam a kan hmuhsaktu si, kan zeizong vialte a simi Thiang Thlarau kha a ngaih a chiat siah cun kan Khrihfa nun cu sullam zeihmanh a ngei ti lomi le muisam a ngei ti lomi ah a cang. Jesuh le fianternak pakhat ka vun langhter lai. Jesuh le Peter bia nih hal i Jesuh kha kum thum an zulh dih hnuah cross ah an khenh i a um ti lo hnu khan Peter nih a timi cu kei cu ngacheh ka kal ṭhan lai a sur khai lak i a liang ai khenh i tiva lei ah kal. Peter hi hruaitu si caah lamkaltu vialte nih khan na kal ahcun kannih zong kan kal ve lai an ti sur nih lak i tiva an kal dih. Kum thum tinṭan a pekmi hna a thi an zoh, a thawh ṭhan zong khan hngal ko bu ah khan sur nih lak i an rian ṭhing ah an rak kal. An rian ṭhing ngatlaih a simi kha Bawipa nih nan ngatlaihnak rian kha ngol u law mitlaitu ah kan thlen hna lai timi hna kha an sur nih lak i an lian an khinh i tiva len an kal dih. Sur cu an chep i a donghnak ah Jesuh cu an lakah ai vun i cawh ve. Jesuh nih Peter bia halmi cu Peter na ka daw maw tiah a ti. Bawipa kan dawt na hngalh ko ti. Na ka daw maw ti ṭhan. Peter Bawipa kan dawt na hngalh ko ti a hal ṭhan i na ka daw maw ti a hal ṭhan i Bawipa kan dawt cu na hngalh ko han cu ti Peter kha a ngaih a chia ee ti. Peter a ngaih a chia timi le hika i Thiang Thlarau a ngaihchiatter hlah timi kha a sullam ai khat bak ti kha si. Zeiruangah dah ngaihchiat timi biafang hi Paul nih a hman ti cun ai daw tukmi lakkar i nawl i ngeih lo tik i a cang tawnmi feeling a si caah khan si. Thiang Thlarau a ngeih kan chiatter lo ding a sinak a ruang cu kan chung bak ah Thlarau hi kal ti loin a um zungzal caah khan si. Cun Thlarau hi power sawsawh si lo. Biaruah khawhmi si. Feeling khansa chat a ngeimi mi a si caah si. Mi a si caah bia zong a chim kho. Khansa chat zong a ngei. Lawmhnak zong a ngei. Mi zong a cawnpiak khawh ti hi na run philh lo i na chung ummi thlarau he bia nan i ruah zungzal hi a biapi taktak. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Thlarau he bia nan i ruah maw? Na chung ummi thlarau hi bia an ruahtu a si awk a si. Sualnak na tuah hnik tikah ka fa ti hlah, ti hlah tiah an ti thawng na thei maw? Awthang cun na thei lai lo ee. Awthang cun ti hlah ti cun na thei lai lo. Sawi cung tum nih thlarau aw ka thei ti hlah a ti tiah ka theih tiah maw ti hoi lai ci. Awthang in na thei lai lo na na lung chung bak ah khan thlarau nih bia an chimh lai. Kuak na vun zuk hnik ah khan ka fa zu ti hlah. Zu ti hlah. Nang cu thisen in tlanhmi na si tiah an ti hrimhrim le titu na ngeih lo a si siah cun na rak piangthar lo tinak si. Makha aw na theih ko bu i na vun lak a si siah cun bad feeling timi a nuam lomi khan sachet na ngei lai. A nuam lomi khan sachet na ngeihnak cu na chung ummi thlarau kha a ngeih a chiat caah a si. Pianthar hnu ah zu a tlumi tampi kan um. Zu i kan vun tluk ka te ah thlarau nih zu na din hi na din ti awk si lo tiah biathli rak kan ruah nain kan din chih, kan din chih, kan din chih lengmang tikah kan thlarau hna kha a chet i kan zapei rian kan ṭuan tikah kan ṭuan ka te cu a no i a pom i a kek colh nain na ṭuan chih lengmang ahcun a tama ka i a kulul i fah a theih ti lo bantuk khan sualnak pakhat kan tuah lio caan ah thlarau aw kha ṭha tein kan theih. Tuah hlah, tuah hlah a kan ti. Fiang tein kan theih. Kan vun nolh chih, tuah hlah. Kan nolh chih a aw kha ding deuhdeuh in, ding deuhdeuh in kan theih a donghnak ahcun thlarau hnachet ah kan i cang i kan pianthar bu khan zu a thawlthawl in kan ding kho ṭhan i a donghnak ah lamkam i kan rilh ṭhan tawnnak khi si. Pathian minung hna zei nai thawk tiah cun thlarau na chung i khua sa pengmi an daw tuktu biathli an ruah lengmang tu kha na ngai lo i a ngaih na chiatter caah biathli an ruah ti lo tu cu zoh ah hin piangthar lo he kan i lawh tawnnak a ruang a si. Nu tam deuh hi cu un hi nan thiam pah ko rua te ka ruah i un hi nan thiam pah cio ma tham thiam pah cio lo ma ka hngal lo i nupi nu papo hi cu un nan thiam pah ko rua ka ti. Nan cawnmi ma si maw, Pathian nih an rak pekmi hna thluachuah maw si maw zeidik si kan siama nu pakhat ka halmi cu siama zia nu hi mi tihin pa nak hin nan sual deuh ka ti zia nu hi pa nak hin nan ṭhat lo deuh ka ti Pathian nih a kan sernak si ta maw nang eh Pathian nih a kan ser ning si a ti a ti. Si khat in ka ruahmi cu nu hi pa bantuk in rak ṭha u law lente ah kan in celh hna hnga ṭha lo. Aw Rose cu hling a ngei ai dawh tuk nain hling a ngeih ve bantuk in nu hi an rak ṭhat lo hi an hling can si an himnak sia si awk si ko tiah a hnu ah khan ka vun pemh ṭhan. Pa bantuk hin ngam u law ṭha u law Hling ngei lo tham cu duh paoh khan kan in ṭawh hna lai. Pangpar vialte lakah ai dawh bik cem cu rose a si i zei nih dah kulh ve? Hling nih a kulh ve bantukin hling nan rak ngeihmi cu chiatnak te nan himnak cu Pathian nih a rak ser a si lai cu. I innchungkhar khar ah tahchunhnak in vale nih kan nupi le kan unh hna i kan ngaihchiat i kan nu le kan nupi le nih an ngaih a chiat i an kan unh a si cun innchungkhar khar cu a nuam ti lo. Ka fapale hi upa deuh kha cu upa deuh si a ngakchia kong kan vun hrawmh ta hna manh lai. Kan fapa hi fim ngaimi fim zer tak khi um i ka hung ṭi nih a nu mit au zoh i a nu kha thin vun zoh kei kha vun ka zoh tihin an i daw maw an sinpi maw ti kha a zoh ko kum riat bak si. Kan nupa te dawtnak bia kan i ruah i kan tak kan hner i kan kut kan kan i tlaih si ahcun ai lawm tuk. Khoi maw cangkang nawn in an nu nih phone thai ve. Thai ve cang cun chawnh awk ṭha setsai lo kei zong kamah ka ṭhu bia phone ka thai ahcun a kan sak. Nan si cio maw si cio lo maw? Zeidah hrawm kan duh hna te cun ai daw bakmi kan i chawnh lo i lungnuam lo pakhat um ahcun innchungkhar khar kha hell a lawh bantukin kan chung ummi Thiang Thlarau a kan daw tukmi hi a ngaih kan chiatter tikah hin kan bo ah hi hell bantuk ah ai thleng. Cucaah Paul nih Thiang Thlarau nan chungah khua a sami feeling a ngeimi biaruah awk a ṭhami hi a ngaihchiatter hlah u tiah a tinak a ruang a si. Ingta ka kal ah dai tein ka ṭhut um bal lo. Ka holh zungzal. E a thli tein ka ngio lo, a molh nan ka ti lai. Ka molh lo. Ka molh lo khi Pathian he bia kan i ruah. Ka holh peng ingta ka kal ah. Study khan ka kal ah ka holh peng keimah lawng ka kal ahcun ka holh zungzal. Keimah lawng ko mi ka holh lo a tlawm te. Mi nan ka hmuh cun eh a molh a molh tiah ti ka fawi te. Sinain Pathian ṭha tu tiang cu ka molh rih rua lo ka ti. Ka chung ummi thlarau he kan bia kan i ruah tu cu Bawipa kai lawm tu ti. Phung ka chim lo si le thla ka cam ka holh. Mah ta cun zing na thawh bak khin Pathian ka chawn. Bawipa, tuzing ka tho dam tein na ka thawhter i kai lawm tuk. Nihin hi rian ṭuan ding ka si Bawipa kai lawm tuk. Nihin rian ka ṭuannak ah Bawipa lam a ka hruai ṭhantu nangmah na si lai. Fim a ka chimtu nangmah na si lai. Ka lei le ka dang ah bia ṭha chiatu Thlarau Thianghlim nangmah na si lai caah kai lawm kha. Bawipa rian a ka kal lai tiah Thlarau kha na chung ummi thlarau kha minung biaruah bantuk khin rak ruah ding khi si. Amen. A ruang cu thlarau kan chung ummi hi mi a si, feeling a ngei, khansa chat a ngei, a kan daw tukmi biaruah awk ṭha, ruahnak cheuh awk ṭhami, fim a kan chimtu, lam a kan hruaitu a si caah thlarau hi nai hloh fate bia ruah peng ding si. Inn ah na hung ṭin i na nupi le na fale chawnhbiak an um lo si ahcun Bawipa dam tein ka hung ṭin kai lawm tuk. Ti ding bak si. Mitchinh a hau lo. Khuk i bil i chawnh kun i thlacam a hau lo. Amah thlarau bak kha direct in chawnh ding a si. Hallelujah. Thlarau i chawn peng Bia ruah peng law na hna ngam lai amah nih fim an chimh lai thanuamnak kha lam an hruai lai na ngaihchiat caan an hnep zungzal lai. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Thlarau hi power sa sawh si lo, huham zong si lo, minung a si, mi a si, na chungah khua a sa, na ngaihchiat caan ah an hnemtu, sualnak na tuah hnik tikah tuah hlah, tuah hlah, tuah hlah tiah warning an petu, na lung a len caan ah na mitthli an hnawttu Thiang Thlarau na chungah um kha zeitik hmanh ah na philh lai lo. Amen. Amen. Sualnak na tuah hnik tikah ka tuahmi le ka ruahmi vialte hi a ka hngalh dih ti kha philh hlah law cu thlarau umpinak na hngalh pengnak nih teinak chungah lam an hruai tawn lai ti hi tuzan ah Grieve not the Holy Spirit thlarau a ngaihchiatter hlah timi a sullam hrawmh kan duhmi hna a si. A pahnihnak ah hrawm kan duhmi hna cu caang 30nak kha van zoh law the works of the Holy Spirit cu kan chung a ummi Thiang Thlarau cu person grieve not the Holy Spirit Thlarau a ngaihchiatter hlah u timi nih tette a piahmi cu Thlarau hi mi a sinak a langhter. A pahnihnak ah hrawmh kan duhmi hna cu tlanhnak ni tiang seal tazeih a kan khenhtu, cun tlanhnak ni tiang cakhenh a kan khenhtu Pathian Thiang Thlarau a ti. The works of the Holy Spirit. Thlarau nih na ca le ka ca zei rian dah a ṭuan ti hi a pahnihnak ah hrawmh kan duhmi hna si. Cakhenh tiah kan ti. Mirang holh ka chim si cun seal tiah ka ti lai cu. C E L seal. Atu i seal kan i cuh kan timi seal ka si loin seal khi cakhenh ca kan vei i sa tei i ti hi kanmah ta si a si lo si le tazeih dong Kawl holh cun tazeih dong tiah kan ti lai. Lai holh hi zei kan ti lai? Nannih hi Lai le chanhlun le chanthar lakar um in nan si tikah cakhenh kan ti tikah cakhenh kha nan tabaw paoh ti lo. Tazeih dung kan ti khan le Kawl holh a si cung tikah kan pale nih nanmah pawl hi holh a hrawk dihmi nan si pulpit cung hin Kawl le Lai nan cawh an kan ti makha den sobul le cengceh lakar ah kan um. Atu ka chimmi ah hin Kawl holh tete ka ṭheh. Mi hi Kawl holh tete hi Lai in ka chim lai ka ti lai. A thei lomi tampi nan um lai. Asiahcun Laiholh a sit bak i chimmi fian lo kha maw ṭha maw, Kawl zong cawpah, Mirang zong cawpah i fian kha dah ṭha deuh ti kha kai vun i thim tikah Pathian biachim cu fian kha biapit ko caah ka ti ka vun cawhpolhnak kha si hoi. Lai ca rak uar tukmi nih nangmah hi na thawngṭha chim ah Kawl holh na telh tuk, Kawl thiam ngaingai ṭung lo ah tian vun ka den hoi fawn. A ruah zia kan vun i thiam hna lai. Kannih cu mite nau kan si caah kan holh a tling lomi tampi um. Tazeih dung zong cu kan pale nih rak ngeih bal lomi si tikah motor zong kan ngei bal lo tikah motor ka motor ka timi kha motor te kan hman. Tlanglawng khan vun phuah ve i leilawng ti an ti cu zong cu ṭha ko na tu tiang nan hmang hlei lo. In Internet khi meiva nan ti, maiva man ti, atu tiang nan hmang lo internet nan ti ṭhiamṭhiam. Kei ka duh ning ahcun miphun dang holh zong hi kanmah holh ah hmang thluahmah usih law internet kha Lai holh a um ve ko nga seh. Evangelist sung cu Mirang holh si, Lai holh ah kan hman cang bantuk khan i borrow cio, i cawi cio hi a ṭha ko lo maw? Mirang nih Greek holh vialte khi anmah holh an canter dih. Hebrew an leh khawh lomi khi anmah holh an canter dih bantuk khin holh le phunphun cawk ah a ṭha ve ko lo maw ti khi ka hei ruat i pulpit cung in holh kan vun cawh tawnnak kha si. A ruah zia vun kan thiam law. The works of the Holy Spirit, Thlarau nih rian tampi kan cungah a ṭuan lakah hin a ṭuanmi a biapi bakmi cu sealing a si. Seal, sealing ti cu tazeih cumh khi Thlarau nih rian a ṭuanmi cu si. Tazeih cumh cu kan zate kan hngalh i atu tu cu sateih kan hmang ti lo cu teh. Sateih kan hmang ti lo i ca kan kuat tikah a leih sa kan ṭial i sateih ah rak thlak si khah nan ngakchiat lio ah sateih ah kan rak thlak i sateih nih khan an zoh i mah cakuat hi kanmah nih ṭuanvo kan lak an ti tazeih dung an lak i kung tiah tazeih an cumh. Tazeih an cumh cang hnu ahcun sateih nih ṭuanvo a lakmi cu a cung i leihsa na ṭialmi hmun a phak hlan lo paoh kha sateih nih ṭuanvo a lak ding si. Makha cakuat khan va kawl lai i leihsa um lo ahcun sateih na rak thlaknak bak ah khan a kir ṭhan ding si. A kir lo ahcun makha sateih kha tazacuai i an ṭuanvo a tlinh lomi satei ah khan an cang hnga. Makha sil kha sil cung nih a langhtermi cu kan ta ṭuanvo kan lak a target ai tinhmi hmun a phak hlan lo paoh kanmah nih ṭuanvo kan lak tinak caah tazeih cumh khi si. Cauk na cawk tikah library ca cauk na cawk si ahcun nangmah nih private seal na ngeih lai i na private seal te kha catlap kip ah na cumh lai. Catlap kip ah na cumh lai i a sullam cu mah cauk hi keimah ta si. Khoika hmanh ah na kal kho lo. Painsin na ngei, ngeitu na ngei, keimah ta na si tinak ca seal cumh khi si. Kan vun pianthar bak hin Pathian nih thlarau in seal a kan cumh. Hallelujah! Cu seal a kan cumh timi sullam cu nangmah hi keimah ta na si. Mi nga paing bi ngeitu na ngei. Nang cu ngei lo tu loin a vakmi na si lo. Nang cu keimah ta na si. Na kalnak hmun kip ah kan tlangtlak lai. Na address na va phak hnga dingmi hmun na phak hlan tiang kha Thlarau Thiang nih ṭuanvo an lak tinak hnga ding caah kan pianthar bakin Thiang Thlarau in tazeih khenh kan si, silcum kan si a tinak hi a sullam cu si. Hallelujah! Hallelujah! Cungah cun khoika hen kan khamhnak cu tlau hnga ti nan ruah. Nihin ah khamhnak a comi pa hi Malay zong ah thi kho, America zong ah thi kho, Laitlang zong ah thi kho, khoika paoh hi kan thihnak hmun a cang kho. Sihmanhsehlaw ka destiny, ka target cu amah sin i tlanhnak ni ka phak i sunglawi tein amah Bawipa kan i ton tiang kha ka laih a si bantukin cu Bawipa kan i ton hlan tiang tlau lo tein ṭuanvo a ka latu cu ka chung ummi Thiang Thlarau hi si. Hallelujah. Hallelujah. Efesa dal khat caang 14 na rel si ahcun Thiang Thlarau hi amah khaan caah Pathian nih a kan pek ee ti. Na vun pianthar bak hin amah khaan Mirang cun down payment ti an ti. Down payment ti cu inn na cawk tikah na inn cawkmi hi America in ka chim si ahcun ting nga na pek. Na inn cawkmi hi ting nga a si. A voi khatnak in na pek dingmi kha ting nga kha na ngeih lo caah ting khat na pek chung. Ting khat na vun pekmi kha Mirang nih down payment ti an ti. Ting khat na pek i a tangmi ting li kha duhsa tein na hei pek te dingmi kha si. Asinain down payment, advance money, advance chutin ngwe. Zeidah si lai? Chutin ngwe ti lo zeidah si lai? Thil kan cawk i kan ta si tiah kan hamnak ting nga pek ding si nain ting khat ka pekmi kha down payment si. A dihlak in ka pe lo nain ting khat ka pek khan mah kha inn vialte kha keimah inn ah a cang i mah cu inn ah cun khua ka sa i a dihlak i ka pek te kha cu a hnu deuh ah va si te zongah ka tlinh hlan zongah khan ka ta rak si cang. Cucaah nihin i piangthar vialte hna van inn kan phak hlan tiang Pa nih hamchungnak caah Bawipa nih a kan pekmi cu Thiang Thlarau a si. Hallelujah. Hallelujah. Cucu the works of the Holy Spirit. Thlarau nih kan ca rian a ṭuanmi rian tampi lakah a ṭuan cu ka ta bak na si. Nangmah cu ka ta na si. Na kalnak kip ah kan zulh lai i na laihsa a donghnak nei tinhmi hmun na phak hlan tiang hi keimah nih ṭuanvo kan lak lai tinak ca i Bawipa nih a kan pekmi Thiang Thlarau hi the works of the Holy Spirit. Caang 30nak ah Paul nih cun tlanhnak ni tiang cakhenh an khenhtu hna a donghnak bik tlanhnak ni tiang na phak hlan lo ṭuanvo an latu hi Thiang Thlarau a si tiah a ti. Cu lawng cu a rianṭuannak si lo. Thiang Thlarau hi kan chungah khua sak tikah fim zong a kan chimh, kan nun ah Thiang Thlarau thei zong a tlai. Ziaza dawhdawh vialte a kan petu le vawlei kan nun chung vialte ṭuanvo a kan latu hi Thiang Thlarau a si. Hallelujah! Cu tluk i ṭuanvo a kan latu cu maw a ngaih run chiatter ve sual lai ci. A ngaihchiatter hrim hlah. Thiang Thlarau ngaihchiatter hi na ṭih bikmi thil ah rung cang ve ko seh. Amah belte Thiang Thlarau ngaihchiatter ka ti tikah Thiang Thlarau volhpamh he na vun cawh lo ding ka duh i nihin ah a ummi cu Thawngṭha kan chim tikah a hmaan lomi hi chim chih awk si ma si lo ti kha biahalnak um i kan unau hna nih a dik lomi a hmaan lomi an chim ahhin a hmaan lo hei ti khi ma ṭha maw maw daite va um cio khi dah ṭha ti kha idea tampi um. Thawngṭha kan chim tikah hin a hmaan te mi a hmaan mi te lawng hi maw kan chim lai maw a hmaan lomi kha ei ko na tuahmi kha hmaan lo ti khi ta kan chim chih lai maw ti hi mipi nih biatak tein thawngṭha chimtu hi interview nan kan tuah i nan kan tuaktanpi mi le ruahnak nan kan cheuhmi hi si. Paul nih Timote a timi cu ka fa Pathian bia na chim tikah preach the word a bia bak kha chim hna. Caan a rem zongah bia chim, a rem lo zongah bia chim. Cun rebuke them ti, si hna ti, correct them ti, remh hna ti, reprove them ti, an hmaan lonak kha tette piah hna law ti. Pathian minung hna thawngṭha bia chim hi presentation lawng si lo. Thawngṭha bia chim hi a hmaanmi present lawng si loin a hmaanmi langhter lawng si loin a hmaan lomi zong kha ka u na tuahmi hi a hmaan rua lo ee, ka u na timi hi a palh rua ee, Bible he ai luai deuh ee ti chimchih hi kan rian bak a si ti mipi vialte nih nan hngalh ding hi a biapi taktak. Amen. Amen. Fa na ngei i fanu fapa na ngei i na fanu ai dawh bakmi nih khatalei fapa hna ai dawh bakmi kha a zulh dawi an i kom. Makha a zulh dawimi tlangval pa kha AIDS a ngei. Tahchunhnak sawsawh bia. AIDS a ngeih kha a nu i a nu le pa nih an theih. Zeitin nan fanu kha an chimh lai? Ka fanu duh hlah duh hlah ti lawng khan a zat lo cu ta. Duh hlah zia ka nu duh hlah ko kan chim lai lo zia duh hlah kan ti cu a za ko a nga lo zeidah na chim hau duh hlah kan tinak a ruang cu nu na zulhmi tlangval pa khi a zia ṭha tuk ko nain a ruang a phunphun ruangah AIDS a ngeimi si caah nan i um a si siah cun nan zatlan na ca ṭha lai lo o ka nu si maw si maw eh si cun tuzan in ta ka phiat ko lai tiah ti AIDS a ngeimi si caah a komhnak kha a chah. Cu bantuk cun Pathian bia kan i cawnpiak tikah hin hi lungmawng vialte hi zei nan hngalh lo caah a hmaanmi kan in chimh hna lawng a za lo i hihi a dik deuh lo dawk aw, hihi a hmaan deuh lo dawk aw ti hi ai tel bak. Thawngṭha chim ah hin a hmaanmi te lawng chim in zatlan a dong lo i a hmaan lomi hi hihi a hmaan bak lo tiah chim chih hi thawngṭha chim ai tel caah thawngṭha chim hi a rak har tuknak a ruang a si. Amen. Amen. Cucaah kan chungah Thiang Thlarau ummi hi thlarau theitlai nun dawhdawh a tlaitu, fim a kan chimtu, lam a kan hruaitu Thiang Thlarau, tazeih chan ah Bawipa nih a hmanmi kan tlau lonak hnga ding caah lam a kan hruaitu dingah a kan pekmi advance money bantukin down payment bantukin kan rak co chungmi thlarau a si caah a ngaihchiatter bak hna hlah usih ti hi the works of the Holy Spirit thlarau nih ai tinhmi cu tlau lo ti bak hi nangmah vahpi hi si. Nizan ti ni kha Singapore ah kan kal i nizan i ka chim kha kan va lut i officer nu nih a kan tuk-tak i office chungah kan luhpi. Mah khan kan nu thlarau kha ka van duh tuk. Uchung ka kal tak hlah. Oh, kan zun kan vun zun ah khin nu zun zunnak le pa zun zunnak um khi mu. Kan zun zunnak kan vun luh lai khan uchung hika bak ah na rak dir lai na ka hngak lai te. I hngahnak hmun kha a ka chim peng. Kai nuam tuk. A ruang cu anih kha Mirang holh tampi a chim lomi si ca khan Mirang holh tampi chim lomi si ca khan keimah lo um kha a lung a leng deuh. A ka bochan tuk full bak khan a ka bochan. Ucung zunzung hika han kat na ka hngah lai ti. A tinak bak ah khan ka ṭhu ve ti bak khan ka dir. Ka lonh bak lo. A tinak bak ah khan a lungre theih kha ka sian lo caah a ka sawhpiaknak bak ah khan ka hngah peng. Aw ka seihkui mi cu Laitlang kan tlun ah hi tluk hin a ka bochan ṭhan ti hnga maw? Laitlang ah cun holh kha thiam tuk ve cang kaw. Laitlang cu khua le ram kha si kaw mah tluk hin a ka bochan ti hnga maw? Vawlei cungah hin atu bantuk hin ka bochan peng seh. Ka ban hi ka tlai peng seh ti ka va duh ning le Laitlang kan tlun ah khan cun le tuk ve cang lai ka. Amah holh cu vung si ve lai kaw boruak a vun kher ve khawh tikah mah tluk khan a ka bochan te ti hnga maw ka ti. Ka thinphan cemi cu an pa ka si caah kan nu a tlau lai, a lungre thei lai ti kha ka phan cemmi si. Ka kalnak kip ah ka hruai, ka ban te ai tlaih, ka ban te ai tlaih hen pa zong ka lo deuh ve. Mi zong ka lo deuh aw. A vun ka tlaih hin ka tlang hi kai seng deuh mi hna khi ka lawhter, a vun ka tlaih khin ti deuh khin ka vun um bantuk ma khan ka kal ning hna khi ka ke tham lo mi zong khi ka vun larh deuh ti deuh khan ka vun ka aw zeidah ka chim duh te cun kei ka rian cu kan nu tlau lo bak le nuam te le ningcang te tlun kalpi kha a biapi bak ah ka chiahmi a si bantukin Thlarau Thiang nih biapi bak ah kan chiahmi cu na tlau lo nak hnga ding ca ṭuanvo an la tu si. Hallelujah! Na tlau lai ka lung a duh lo, na pial lai kha duh lo i an khalh tukhal bantukin an khalh. Na pial nik fate biathli an ruah, na lung a len fate an hnemh, na tuah tawn hnikmi thil ṭhing na vun kir hnawh tikah ka fa kir hnawh hlah tiah a kan lem pengtu, fim a kan chim pengtu Thiang Thlarau a si hi zeitik hmanh ah na run philh lo ding ah ka duh i Thlarau nih rian tampi a ṭuanmi lakah a ṭuanmi tuzan ah pakhat hrawm kan duhmi hna cu vawlei na pianthar bakin pennak amah sin na phak hlan tiang an ngeitu a si bantukin na tlau lo nakhnga ding caah ṭuanvo an lak hi na rin philh lo i ṭuanvo an latu Thiang Thlarau hi a ngeih runchiat lengmang ter ti hlah ti hi pahnihnak ah hrawmh kan duhmi hna si. Amen. Pathumnak ah hrawmh kan duhmi hna cu what caused the Holy Spirit to be grieved? Zei nih dah Thiang Thlarau kan chung ummi cu a ngeih a chiatter ti kha hrawmh kan duhmi hna si. Pathum cang thum cang 30 le cang khatnak kha vun zoh law lungfahnak, thinlinhnak, thinhunnak, mi thangchiatnak vialte kha ṭhatlonak vialte khan hlaw dih cang hna. Makha thinhunnak, aipuannak, lungfahnak, thangchiatnak vialte kha Thiang Thlarau a thinhuntertu an si. Amen. Amen. Thinhunnak, aipuannak, thinlinhnak, ṭhatlonak, mi thangchiatnak vialte kha Thiang Thlarau a ngaihchiattertu si. Pakhat hnu pakhat khan ka vun hrilhfiah hmanh lai i har cun har lo nain caang 30 le caang khatnak kha lungfahnak hi Thiang Thlarau a ngaihchiattertu si. Lungfah timi sullam cu memory to memory to remember what somebody has done in the past. A luancia i mi zeimaw nih kan lung an rak kan fahternak i cinken peng kha lungfah timi cu si. Pathian nih thluak a kan pek, a ṭha tuk. I cinken khawhnak a kan pek, a ṭha tuk. Mah cinkennak hi zeitinak ca dah na hman? Bible baihatnak ca maw na hman? Pathian ṭhatnak ca, cinkennak ca maw na hman? Mi nih kan cungah thil ṭha an tuahmi cinkennak ca maw na hman maw? Mi nih kan cungah an rak tuah balmi ṭhatlonak cinkennak ca dah na hman? Nangmah nawl si. Memory kan ngei dih, kan phone ah khin memory sim chungah khin memory um dih. Makha memory ah khan hla ṭha ṭha download na tuah khawh. Ma khan Bible ca phunphun download na tuah khawh. Mirang holh cawnnak grammar phunphun download na tuah khawh. Mah lak zongah khan thil ṭhalo kha download tampi na tuah khawh ve. Cu bantuk cun memory kan ngei. Cu memory kan ngeihmi cu mi nih an rak kan tinak, an rak kan neknak, an rak sual an rak kan puhnak, cinkennak ca maw, download tuahnak ca maw na memory kha na hman lai. Lungfa timi cu Sasui pa cungah cun ka lung cu dam bal lai lo. Ziah kan ngakchiat lio te na rak ka hrem tuk. Caw kan rak congh lio ah rak ka ti ning hi philh awk si lo. Ti bantuk tahchunhnak ka chim bia. Alian pa cungah cun ka lung a dam bal lai lo, ka lung a fak zungzal tun. A mui ka hmuh fate ka lung a fak zungzal. Ziah eh a rak kan nek tuk si. Zia na lung a fah. An rak tinak kha nei cinken peng. Na thluak a ṭha tuk. Na thluak a ṭha tuk. Na thluak ṭhatnak memory power kha Pathian ṭhatnak caah hmang loin mi nih na cungah an tuahmi ṭhatlonak cinkennak kha na hman caah na thluak ṭhatnak le cinkennak memory na ngeihmi kha Bawipa nih hmang seh an ti duhnak le hmang loin hmang hlah seh ti an duhmi le na hman caah nihin ni tiang na lungfahnak si. Ka chim tawn ṭheo ai kaih tuk i ka vun nolh hmanh lai. Voikhat cu sayapa a kan tlawng i kan Khrihfabu ah kan zatein khuk kan i bil lai, thla kan cam lai. Kan ral hna caah thla kan cam lai ti e kha kan ral hna caah thlacam seh kha kan khuk kan i bil i ral vialte caah thlacam ding a si caah mi sawsawh caah thlacam ding si lo cu mu ral kha kawl hau cu. Hodah ka ral cun si caw ti kha ka kawl ve i a hmaanmi si. Ral cu ho hodah ka ral an si kha ka ti. Kan kawlam khan kai vun chawk i rianrang tein khin HBA hrawng lei khuathar lei hrawng ka va Hakha khuachung vialte ka vak i ka ral ka kawl i ka ral ka hmuh hlan ah thlacamnak a dih. A dang pawl cu sup a sap a sup a sap an ṭhuat. Ee, ral tam tak an ngei. Pathian minung hna cinken awk tu hi kan i cinken hna lai i philh awk hi philh hna usih. Hallelujah. Zeidah kan i cinken lai ne cun mi nih kan cungah fahnak an tuahmi hi philh hram hna usih. Hallelujah. Mi nih kan cungah thil ṭha an tuahmi tu kha philh bak hna hlah usih law mi nih an kan neknak vialte le an rak kan ti tawnnak vialte na philh siah cun na lungfahnak kha um ti lai lo. Hallelujah. Hallelujah. A lungfak pengmi hi mi thluak ṭha bak nan si. Nan thluak a ṭha tuk asinain nan thluak ṭhatnak hi Pathian nih hmanter an duh hna ning lam si loin hmanter an duh hna lo ningin thluak ṭhatnak a hmangmi nan si. Zei he dai lo ti cun naam naam cu ṭha tuk sa kan can khawh rian vialte kan ṭuan khawh na sinain cu tluk i a ṭhami cu a hman zia na thiam lo cun nang le nangmah zong nai sawh ko lai cu cu si na thluak a ṭhat hi a ṭha tuk sinain na thluak ṭhatnak hi mi ṭhat lonak cinkennak ah Bawipa nih a kan pekmi a si lo ti kha na hngalh a si siah cun a hlan lio na bawa vialte kha an rak nektu an rak zomhteitu vialte kha philh dih law lungfah timi a tlau lai. Hallelujah. Hallelujah. Mi cung i na lung a fah ah khan hodah a ngaih rak chia tuk te cun na chung i ummi Thiang Thlarau kha a ngaih a rak chia tuk. Amen. Amen. Mi cung i na lung a fah annih cung ah cun ka lung a fak bak na ti ah khan hodah a ngaih rak chia tuk ti ah cun na chung i ummi Thiang Thlarau kha a ngaih a chia tuk a celh bak in a celh lo a ruang cu na ngeihmi Thiang Thlarau hi sual ngaithiamtu Thiang Thlarau a si. Nang nih mi ṭhatlonak vialte kha nai cinken peng i na hmuh fate a thar in a chuah lengmang mi kha Thiang Thlarau ca ngaihchiat si ti hi Paul nih a langhtermi a si. A tangah lungfahnak, thinlinhnak a ti. Thinlinhnak le thinhunnak hi thinlinhnak timi cu Mirang nih wrath tiah ti. Wrath ti cu thinlin a lin. A caan ahcun kan thin a linh ah khin kan thin hmaka zawn khi lum khi mu. Kan thin kan thin hmaka khi a lum a lum bak in a lum. Nan thinhun tuk le nan thinlih ah khin a lum le mei nan tong ah a lum ma? A lum a lum lo ti. Aw fak tuk in nan thinhung bal lo tinak si. Na thinhun tuk cu hika bak hi hi a lum cu literal khan a lum taktak. Mah kha wrath tiah Mirang nih a ti. Lai holh cun kan thin ka thin lin tuk ka thin a hung tinak khan ka thin a lin. A so bak khan a so. Cu thinlinhnak cu sualnak chung i lam a kan hruaitu a si caah na thin a linh tuk ah khin hodah a ngaih rak chia tuk te cun Thiang Thlarau kha a ngaih rak chia tuk. Hallelujah. Voi zazat dah kan nupi le cungah kan thin a linh. Voi zazat dah kan hrin ciami kan fale cung bak ah kan thin a linh. Voikhat cu nuva an i si i zin kan phun i an pa nih timi cu an nu hi midaw ngai si, an pa he cuai thlai ah mu an pa he cuai thlai ah hin an nu hi mi dawh ngai si. An rak hal lio le kan rak hal lio le a rak duh tukmi ka si. Tlawmpal te an lung ni tong lo i an pa nih timi cu kan nu ka hmuh ah hin lamcung lamkam i thil thur hnawm tauhmi tluk khin ka hmuh ti. Maka tiang lawng kha ka vun chim lai, direct ka vun chim ka cu dawh lo ca. Lamkam i tauhmi thil thur hnawm tluk khin ka hmuh. Ka zoh ah hin a fim bak in ka fim. Ka hmuh ah hin ka thin hi a thar bak khan a lin peng a ti. Hodah ma cu a hmuh ahcun a thin a lin. A dawt tukmi an nu a hmuh ah khan a thin a linh bak khan a lin. Khati minung zeimaw nan nu maw, na fa maw, na innpa maw, na hawi maw, aho paoh na hmuh hna. Na thin a lin ah khan na hmuhmi nu, na hmuhmi pa nih khan a thei lo nain hodah a ngaih rak chia ti cun na chung i ummi Thiang Thlarau kha a ngaih rak chia tuk. Amen. Na chung ummi a ngaih a chiattertu hi mi chung i na thin a linh pengmi nih hin Thiang Thlarau a ngaih a chiatter tuk ti hi tuzan ah hrawmh kan duh hna. Voi zeizat dah kan thin a linh? A tangah thinlinh le thinhun cu cutluk in ai hla lo i lungfahnak, thinlinhnak le thinhunnak khe ti. Kannih lei nih cun tlunhing ti zong kan ti. Tlunhing nan thei ma thei lo maw? Lo ah kan kal i kan bai kan hung ṭin i kan ṭin bak khan uico in lengmi bak kha kan zoh kan aipuang kan bai kan chuih ko ui kal veranda tla lak kan chuih ko kan hung i upa bik nu te kha mei rak chem hliahmah i zei ruang ah dah tu lawng ah mei nan kau Inn chungah ka vung lut i kan nu kha thiam rak tak. Atu tiang ma thiam ta na ngol lo. Zei si ma ka kha ka hun chuih pahmi uico le ka fanu te mei phu a chem ciahmah mi le kan nu thiam a takmi kha zei sualnak an nei lo nain ka baat pah tik le ka rawl ṭam te khan keimah te khan ka ai a puang ka thin a hung ta ve. A thaizing ka ka hung ṭhan i lo ah ka kal ṭhan i ka hung tlung i ui cu a rak bok ti lo chui awk um ti lo caah um ui ta ti hai ui a um ah ka chui a um lo ah ui ta khoi kan fanu te nih khan rawl rak chum dih a rak hmin dih cang Tuan tuk i rawl nan chumh kan ei tikah dai dih lai lo ma thing zong heu tuk lo maw? Inn pia ka vung lut i kan nu kha thiam rak tak ti lo e se se Keimah lawng rian tuan ka rin hlah maw? Cu si ko. Minung cu zai kan duh ahcun mi thinhung pawl cu zai awk lawng te cu kei zong kan zei chim na ṭhut dan ka rem lo. Si ko. Nang zong nih nai thawh lai siapa Na phungchim dan hi ka duh bak lo. Na acting ka fih na ti khawh ko. Minung cu ma cu si ko. Thinhun mi thinhung phun le tlunhing ngei phun na si ahcun a ruang lo pi ai puang peng ko lai. A thin a hung pengmi hi ulcer an ngei ti si. An pupi a sa ing yoga an ngei peng. A ruang cu minung hi kan thin a hun tikah kan pupi hi a lum cu. Kan pupi a lum tikah na pupi kha a lum lengmang a donghnak ahcun ulcer a chuak. Pawfah a ngeimi paohpaoh hi a tam deuh cu mi thin tawi an si. Biadang ka chim ahcun mi thin tawi paohpaoh hi pupi fah an ngei dih. Cucu awite le psychologist pawl nih an chimmi biahmaan biatak si. Pathian minung hna pakhat hna chungkhar an ti bang arti an bu i zia bu ding khan an bu lo bu ding tu khan an kio i kio ding khan an but lo ti bantuk mu arti a zeihmanh ai khat khomi chemphut alu le tawn an leh tha ten chiau ti bantuk minung cu ai puan lu ahcun thinhunnak lawng te si sinain thlarau in kan khah i kan ai a puan lo ahcun kan i dawt phot a si cun a bon lomi zong kha a ṭha kan hmuh peng si ko. Zeizong vialte kha a ṭhat ca a ṭhat khi si lo, a ṭhan kan hmuh ca ṭhat bia si. Hallelujah. Voikhat cu Rangoon ah ka kal i bus kai cit i an pa nih khan an nu kha a kilven tuk cu ti bak khin a kilven hi. An pa design kha hnu khan ka zoh i An nu hi ka ṭum hlan ah mui ka hmuh tak lo ahcun ka duh lo. Hi tluk tiangtiang in kilven phu ma phu lo ti kha kei zong cu upa ka si nain ka huam ve. Hi tiang an pa kha zoh ah khan paṭil tlawt nawn te si. Paṭil ṭawt te khi si tikah hi tluk i a kilven mi hi amah nih cun nupi dawh tuk cu ngei hnga maw ti kha ka ruat i ka zoh. Mi cun ṭum pah ka hei thawn ve. Thawn zong khi hau lo. Nain ka hei thawn ka hei thawn i an nu cu ka zoh i ka hmuh khan cun ka hei kir ko. Kir i an nu cu ka vun chim lai ka ti zong ah hin nan hmai kan kha pah hna lo i mitling cu si. Mithnar tlamtling tein a ngeimi si, mitling si. Mi ngandam te si, mi cu si ko. Okay. Kha bantuk nak ai chi cun khi a duhmi paoh nih hei hnor hei tawng ko hna seh ti ding bak khi si. Zeihmanh ser ding khi um bak mi khi si lo. Sinain an pa caah cun ai rak i daw tuk ve. An hner le ti kha phang a hmailei bak khin tihin a kut bak khin a kar khum cu hi. Aw ka ruahmi cu aw si mah khan khua ka ruat i zeidah si ti kha ka ruat. Ka ruat i aw dawh timi le duh dawt timi hi mui theng ah pei rak si lo hi ai dawh kan rak ti lengmang mi hi kan zohmi thil chungah si loin a zohtu thinlung le mit ah pei rak um ko hi ti khi macu hna nupa nih sin cun ka vun cawn cu. Cucaah cun thlarau na thlah phot ahcun nan inn a chiat zongah ai ai nuam tuk lai. Meh bal lo te chim zongah ai khi a thaw tuk lai. Zeizong vialte khi a sim lai. Sinain thlarau na ngaihchiatter si ahcun na aipuang lai, na aipuannak nih thlarau ngaihchiatter lai, thlarau ngaihchiatternak nih aipuan chuahter chin lai, na aipuang lai. Mi aipuang phun, mi thinhung phun na si ahcun zeizong vialte na hmuan na thinhung ko lai. Cucaah na thin a hun ah hin hodah a ngaihchia ti cun nan nu nakin na fale nakin a ngaihchiami cu na chung i ummi Thiang Thlarau tu hi rak si. Amen. Cucaah cun zeitluk in dah thinhun hi na thinlung chung i thinhunnak a vung chuah hmanh ah khin vun phal suk a hau. Minung hi kan thin a hung peng. Cun kan chuahkehnak hin thintawi phun thinhmul phun kan rak um. A thin rak tawi bakmi um rak si. A ruang lo zong i a thinhungmi kan rak um. Kha bantuk na si siah cun na thin a vung hun bak khan Bawipa na ngai kan chiatter tiah vun ti bak law na thinhunnak a mei le a kutke chuah hlan ah khan vun phal zok law piahtana chuak lai lo. Amen. Amen. Keimah zong hi sam ka ngei ti lo le dawh si cu. Lukherh kherh hnih ka si. Ka thin tawi taktak. Thin tawi ngai. Kan nu nih a ka capo tawnmi cu, ah ucung, rak piang thar hlah law. Fawi lei lo hi a ti. Aw si ko, rak piang thar hlah ning law fawi khe hnga lo. Ka ti. Asinain atu tiang khua kan saknak kan nu nih milungsau bak na si, na ka dawt bak a ka ti. A ruang cu keimah ka si lo, ka chung i ummi Thiang Thlarau tu ka si. Hallelujah. Cucaah cun na thin a vung phun bak khin, eh atu hi ka step hmaan ti lo hi, ka minung hlun a chuak hi, a ruang lo bia ka ai puang hi ti kha na vun hngalh bak khan Bawipa na ngaih kan chiatter ṭhan, na ngaih kan chiatter ṭhan, na ngaih kan chiatter ṭhan ti lo na thinhunnak mei kha a vung mit lai teinak ah Bawipa nih lam an hruai ko lai. Hallelujah. A tangah thlarau a ngaihchiattertu thil cu zeidah a si tiah cun thangchiatnak vialte kha ṭhatlonak vialte khan hlaw dih hna law mi thang kan chiatnak hi thlarau a ngaih a rak chia tuk. Anih cu mu nangmah lawng kan chim. Ei ka mu a lian pa khan thei ma ei ka si tuk amah rat hnu bak khan nangmah lawng kan chim va chim chin ti hlah maka ka va chim chin ti hlah na ti khan na chung ummi thlarau ka rak ngei chia eh hi ka fanu ka fapa Jesuh thisen in tlanh ciami hi mi ṭhatnak a mu ko lo mi chiatnak lawng pe rak khawmh mi mi chiatnak kha ka kip ah rak vapi ko ti kha a ruat na chung ummi thiang thlarau kha a ngaih a chia tuk. Mirang holh ka vun hman lai character assassination timi um. Character assassination ti cu assassination ti cu lainawn tinak si. Character ti cu ziaza. Nangmah hi naam loin thah khawh na si. Naam loin thah timi sullam cu na thang kan chiat kan chiat kan chiat lai na umnak society le Khrihfabu le pawngkam ah khan min ngei lo bak khan kan tuah lai. Mit au ngam lo i kan tuahmi kha character assassination ti an ti. Tahchunhnak ah hi ka fanu hi keimah he Hakha ai hngalmi te pa fa bantuk khuasami kan si. Character assassination timi cu Malay ah ka ra i ka rawkral le ka rawkral kha aa ṭhat lonak kha a umnak pawngkam ah nih cu cu si ka chim dih lai i ka fanu kha mi nih an zoh tikah a thur bak khan an zoh lai cucu a nung ko nain pawngkam ca khan mithi bantuk si cucu character assassination ti si mah kha thangchiat ti si mi ṭhatlonak vialte kha laklak i mi sinah va chim kha mi ṭhatlonak vialte na lak i mi sinah na va chim i mi thang na chiatmi kha aho lung dah fak cem ti cun na chung ummi Thiang Thlarau lung a fak tuk a ngaih a chia tuk makha ca khan Pathian nih hmur an pekmi si lo hallelujah hallelujah lei an pekmi kha anih cu mu a chia tuk tinak ca Bawipa nih an pekmi si lo Pathian thangṭhatnak le biadawh chimnak ah kan pekmi hmur le ka hi biaṭha chimnak ah hmang hna usih hallelujah hallelujah zei nan i ruah hin dah na tha nuam cem Pathian bia nan i ruah maw nan tha nuam cem maw mi ṭhatlonak kong nan chim ah dah nan tha nuam cem kan van hal hna Laimi cu pahnih an ṭhut ahcun Pathian bia cu ruah bak hlah. Sasuinu kong, sasuinu ka ti tikah ka, ka chuak bia ka chim sawh mu, nanmah sasuinu kha ka ti duhmi si lo. Sasuinu kong pakhat nih, sasuinu maw, ma cun maw nang an ti ve. Sasuinu nih khan pe ma khan kei rak ka ti ve cu si maw phak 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 bawlung paoh bantuk kan sasuinu cu kan paoh cam a ki Ei Sasuinu zatlan ah a vung dih khan memen nu kong vun thok hoi memen nu ta an vun pamh ma chun ta a cung nu kha ta mi kong thangchiatnak lawng te Nuva tampi zong hi Pathian bia tlenniahmah i ruahnak nakin kan kaa voi tampi a thawttertu cu mi aa ne chetcei ah hin kan kaa thaw tawn lo ma kha. Amen. Phe kho. Nuva tampi zong inn kan ṭin ah kan i ruahmi kha tuzan Pathian bia ka, ka ngeihmi kha ei thazaang ka la tuk hmailei ah tuzan a chimmi kha keimah kong bak chim selaw ka lawh ei kan pa hmailei ah chim cun kum ti lo a timi cu an tlawm te lai nan vung ṭin lai siapa phungchim kha ṭha ṭha an ti ka fuat phun se pakhat nih an pa nih ai ai khati rumro zong cun ti awk a si lo cu asinain na mawh pah lo. Kan ṭhat lonak ah khan ṭhat lonak thangchiatnak vialte kha ṭhat lonak vialte khan ngol cang u law ti. Amen. Mi nih na sinah mi ṭhat lonak an rak chim tikah nangmah lawng na ti tikah khan na hngalh hnga dingmi cu nangmah zong kha midang sinah nangmah lawng a va ti te hna lai na thang an chiat ve ṭhan lai ti kha philh hlah. Mi nih na sinah thangchiatnak an chim tikah khan rak amen tuk duh hlah, rak bawm hlah, ti rak teih. Amen. Nang mi thangchiatnak an vun chim ah pei datsi na vun teih ve cu. Susui nu kong a chim ah amen nu kong na bet nan ka thawi ni tlak hmanh nan philh kha. Kha vialte nih khan kan chung ummi Thiang Thlarau cu a ngaihchiatter ee ti. Voi zeizat dah kan chung ummi Thiang Thlarau a ngaih kan chiatter tawn. Amen. Amen. Thiang Thlarau a ngaihchiattertu lawng te kan si. Cucaah cun pei kan nun ah teinak nun kan rak ngeih tawn lonak le kan chung ummi Thiang Thlarau hi rian a ṭuan ding ning tawk in rian a ṭuan lo i biathli ruah ding ning tawk in biathli a kan ruah lonak hi kan thin pei hung peng cu kan ai pei puang peng cu mi thangchiatnak in pei kan caan kan hman tawn cu ti hi a pathumnak ah hrawmh kan duhmi hna si. A donghnak bik i pakhat te tantak ka duhmi cu 32nak ah cun pakhat le pakhat cungah zaangfahnak le lungnemnak ngei u law Pathian nih Khrih chungah an ngaihthiam hna bantukin pakhat le pakhat i ngaithiam ve u ti. Hallelujah. A donghnak i hrawmh kan duhmi hna cu the remedy of grieving the Holy Spirit. Thlarau a ngeih a chia tukmi a dam khawhnak hnga ding ca zeitindah kan tuah lai ti khi a donghnak ah hrawmh kan duhmi hna si. Na chung a ummi Thiang Thlarau a ngeih na chiatter lengmangmi a dam khawhnak hnga ding caah thawhlawm pek zong si lo. Tuzan kan chairperson kan pastor pa nih a vun chimmi ka duh tukmi cu atu cu chawlava peknak in a rian kan ṭuan lai tiah tiah a vun khen tuk i ka vun duh tuk. Chawlava kan pekmi hi Pathian biaknak ca kan pekmi si lo, thangṭhatnak ca zong kan pekmi si lo, a rianṭuannak caah peknak in kan i tel bia si ti kha vun khen i kai vun i lawm tuk. Pathian kan chungah thlarau khua a sami a ngaih a chiami a lung a dam khawhnak hnga ding caah vakal i cross vailam tung te umnak tang i khuk va i bil i panu te va ṭhu zong ka si lo. Na chung ummi Thiang Thlarau a ngaih a chiatnak a dam khawhnak hnga ding caah Paul nih Efesa khuami hna tha pekmi hna cu pakhat le pakhat cungah khan zaangfahnak le lungnemnak kha ngei u law Jesuh ah Pathian nih a kan ngaihthiam bantuk khan nan sual i ngaithiam u law ti. Hallelujah. Hallelujah. Pakhat le pakhat kha i zaangfah u law. Oh, zaangfak tein kha Zaangfahnak thinlung ngei u law lungnemnak he i chawn i bia u law pakhat le pakhat kha Jesuh ah Pa nih a kan ngaihthiam bantukin nan sual i ngaithiam u law nan chung ummi Thiang Thlarau a ngaihchiatnak kha a dam ko lai ee ti. Hallelujah. Hallelujah. Ngaihthiamnak kong chikkhat te ka vun chim ta hmanh lai. Mi ngaihthiam kanmah hi mi ngaithiamtu kan si lo i mi na ngaihthiam khawhnak hnga ding caah na vun philh hnga lo dingmi cu Jesuh nih a ka ngaihthiammi sualnak hi zeizat dah si ti kha na vun philh lai lo. Jesuh nih an ngaihthiammi sual ngaihthiamnak hi rel cawk lo a si. Na chuahka in thlankhor na luh tiang na sualnak vialte kha Jesuh nih voikhat ah zal an ngaihthiam dih. A tam in a tam lawmmam. Jesuh bia an halmi cu mi nih kan cungah an sual tikah voi zeizat dah kan ngaihthiam hna lai? Voi sarih let sarih maw ti an hal. Voi sarih let sarih cu 40 le voi kua si. Minung pakhat 40 le voi kua ngaihthiam cu a za tuk ti khan an ruah. Jesuh nih a betmi hna cu 70 voi sarih let sarih zong si lo voi sarih let 70 a ti voi 400 le voi 90 na ngaihthiam hna lai ti. Minung pakhat kha voi 400 le voi 90 ngaithiam le na thi cang. A sullam cu minung pakhat hi nu le va kan si hmanh ah zingzan ai simi hmanh hi voi 400 le voi 90 i ngaihthiamnak caan cum lai lo dah tiah ka ruah. Ai si tuk lawmmam mi nan si hmanh ah sualnak pakhat kherkher kha voi 400 le voi 90 tuah hi cu pa men lo taktak le nu men lo taktak nan si lawng ah si lai. A sullam cu nan sualnak vialte kha a voi rel loin nan i ngaithiam zungzal lai tinak khi si. Hallelujah! Jesuh nih a kan ngaihthiam zungzal bantukin nang zong mi ngaithiam zungzal ve ding hi Bawipa nih a kan duhsakmi si. Amen. Mi sual na ngaihthiam hna bakah na chung i Thiang Thlarau hi ai lawm tuk i a ngaihchiatnak vialte kha ai vun i hrim ṭhan. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Vawlei ai dawh cemmi cu ngaihthiam a si. Ngaihthiam cu a nuam taktak. Mi na ngaithiam bal maw? Ngaihthiamnak kong pakhat te ka van hrawmh hna hmanh lai. Siang kan kai lio ah pakhat pa Mirang holh rak cawn ka te cu sakaw. Kei kha ihnak cung te khan ka ṭhu i Bible ca ka rel i dictionary khan meaning ka kawl i kan upa nih khan innka khan a vun on i Mirang holh khan anih na hmu maw tiah khan a vun ka hal. Ka vun lehmi cu Cain le Abel bia nih ruahnak Cain Pathian nih bia hal i khoika dah na naupa Abel um tiah a ti. Cain nih a timi cu keimah cu ka naupa cawngtu maw ka si timi cacang te kha Mirang holh in ka za ma kha Mirang holh te kha ka vun lak i keimah cu na kawipa cawngtu maw ka si tiah Mirang holh khan ka leh ve. He mana upa pi si a thinhung i nangmah hmuh kan huam lo a ka ti a ka kal tak. Nangmah hmuh kan huam lo a ka ti a chuak. Maka lawng cu si ko. Maka khan kei zong tei kha ngeimi hei te ko ning. Ani zong tei kha ngeimi si ve. Yu yu yin yin te um ve mi kan si tikah nangmah hmuh kan huam lo a timi biafang kha kei ka ca cun bia sawsawh a si ti lo. Sullam a ngei tuk. Sullam ka ngeihter tuk. Hmuh duh ti lomi cu a chawnh zong ka chawn ve lo, a ka chawn bak ve lo. Chawnh lo bak khan thla hnih thla thum kan um. Campus pakhat bak kan kan campus a hme te si. Ka lung cu dam tuk cang nain keimah nih chawnh hmasa kha ka duh bak lo. Amah zong cu a lung a dam tuk ve cang nain chawnh hmasa kha ka duh bak ve lo. Voikhat cu dining hall ah rawl kan ser i um hi ngawpi kha cawi ding si. Amah le minung pathum an si, an cawi kho ti lo. Kei kha innpi ah khan ka um i coka khan an um i cawi ding ka si. A vun ko, cungcung na kan bawm ta kho hnga maw? A ka ti, a vun ka auh. Haiya, kai nuamh ning cu ka le kan pali cun dan um cu kan cawi kan hun chuak. Inn ah ka ṭin i ka diary te ah khan one of the joyous day in my life ka bawa chung i kai lawmh bik ni caan a si tiah ka ti. A tangah you defeated me tiah ka ti. Nangmah nih na ka tei tiah a tangah ca ka ṭial. Sullam cu ai chawn duh bak veve lomi, tei kha ai ngeihter veve mi, ai uah bak veve mi kan si caah ahohmanh nih chawn kan thawk lo. Pa veve kan si. Hawikom zong kan si lo nain rawl um cawi a hauh caah a vun ka bawmh khan a vun ka chawnh hmasa bik si caah kai lawm tuk i kai lawmh tuk caah ka bawa chung i kai nuamh bik ni caan pakhat a si tiah ka ti. A tangah khan you defeated me ka tinak cu nangmah nih na ka tei, na ka chawnh hmasa caah na ka tei, kai lawm tuk ka ti, lunglawmhnak he ka khat. Pathian minung hna sual ngaihthiamnak kan co hi a nuam. Mi pakhat nih kan sual a kan ngaihthiam tik a nuamh ning ca mak la. Vawlei cungah a nuam bik cu sual ngaihthiamnak kan co hi si. Hallelujah. Cu bantuk cun midang sualnak na vun ngaihthiam ve hin annih zong an i nuam tuk i kha bantuk khan pakhat le pakhat hi lungnemnak le ṭhatnak he i pehtlai i kan tlinlonak vialte i ngaihthiam ahcun kan chung ummi Thiang Thlarau a ngaihchiatnak vialte hi a vung dam ṭhan. Hallelujah. Hallelujah. Tuzan Pathian bia na ngeih ahhin na thinlung ah a rami hotal an um maw? Atu Pathian bia ka chim lio ah khan Pathian bia cu si fom kaw minung bia si lo caah Pathian bia na ngaih ah khan na lungthin ah chuakmi hotal an um maw? Nan nu zong si kho, nan pa zong si kho, na fale zong si kho, nan unau zong si kho, na rianṭuanpi hawi zong si kho. Ka ngaithiam kho bak lai lo na timi thil a um chung paoh cu na chung a ummi Thiang Thlarau kha a thin a dam lo, a ngaih a chia peng ti kha na run philh lo ding ah ka duh i cu Thiang Thlarau ngaihchiat bu he Pathian biak le Pathian thangṭhat hi hansawng a si ti hi hrawmh kan duhmi hna a si. Amen. Amen. Buddhist pawl nih Pathian an biak tikah Khrihfa nih kan ti tawnmi cu Buddhist Pathian biak cu Buddhist pawl cu an fel tuk kan ti, an hlu tuk, an pe tuk kan ti. An ti thawng ka theih. Sinain kei nih ka lungchung ka lehmi hna cu Buddhist Pathian biak cu a foi tuk. Khrihfa tu hi a pe bakmi chun zongah, zan zongah, hmuhnak zongah, hmuh lonak zongah Pathian a bia pengmi kan si caah Buddhist he tahchunh ding kan si lo ti hi ka thinlung chung in tette ka khan. Kawl ah taxi kan i cit i hmun niamnak in a sannak kan hung kal i an pura rengku nih an pura nganpi khi an vun hmuh khan an kut kha tin an kawp i an vun biak. Pura hmuh chung paoh kha tin an biak. Pura um ti lo khan nih cu Pathian bia ti lo. Puram chung paoh kha phak biak si puram ti lo khan an Pathian kha lang ti lo caah Pathian an bia ti lo. Kha bantuk Pathian biak tham cu a fawi tuk. Fawi tuk mi si. Kannih Pathian biak cu hmuh lomi thlarau kha kan chung ummi thlarau biak a si caah kan biakmi kan Pathian hi a ca mui zong um lo, ceu zong um lo, ai khah dih caah a zungzal in kan thinlung put hi punghman tein ai khah ding a simi hi Khrihfa sinak hi big challenge a sinak cu si. Na thinlung chung hin ngaihthiam lomi thla na cam tikah Bawipa kai lawm na ka ngaihthiam i tiah thla na cam tikah na ngaihthiam khawh lomi hna an um ve sual maw? Na thinlung chungah annih i a rak ka tinak khua kan rak um lio i ka nu le ka pa ka u le ka nau vialte an rak kan nek ning ka ngakchiat lio in rak kan ti ning kan cungah an nun ka zoh tikah ka celh bak lo timi lungfahnak hoi na ngeih sual a si siahcun na chung i ummi thiang thlarau ngaihchiatnak hi zeitik hmanh ah a dam kho lo. Zeizat hmanh pe law hla ṭha ṭha sa hmanh law na kut kha hler zahra in hler hmanh law na chung ummi thiang thlarau a ngaihchiatnak in a dam lo. A ngaihchiatnak a lung a dam khawh nakhnga ding caah pakhat le pakhat hi lungnemnak le zawnruahnak le Jesuh ah Pa nih a kan ngaihthiam bantukin ka ngaih kan i ngaihthiam ve ding si. Hallelujah. Hallelujah. Kan dihlak kan dir tuah hna lai i thla cam tuah hna usih. Jesuh chungah kan sual vialte ngaihthiam kan si bantukin pakhat le pakhat kan i ngaihthiam i dawtnak le zawnruahnak he khua kan sak ti khawh nakhnga ding caah Thlarau Thianghlim kan chungah khua na sa i biathli na kan ruah i lam na kan hruai caah kan i lawm tuk. Tuzan ah na bia ngai in caan a hmangmi na mithiang kan dihlak kan cungah Pa Pathian i dawtnak, Jesuh Khrih vel le Thiang Thlarau lam hmusa hawikomhnak cu dong loin atu le zungzal kan cungah hmun camcin ko seh.